Ko te kimi rongoā mō ngā take whare e hāngai pū ana ki te Māori, koirā te iho matua o te hui e tū ana ki Waikato i tēnei wiki. 400 tāngata e mahi ana i roto i te rāngai whare i pōhiritia ki runga i te marae o Tūrangawaewae i te ata nei. Anei rā tā tātou tute tōrangapū a Eruera Rerekura. E rongonui ana a Ricky Houghton o Kaitaia mō ana mahi whakawhanake whare ki Te Hiku. Hei tāna, ehara i te mea kei te kāwanatanga ngā whakautu katoa. I know that our housing solutions aren't going to come out of a hole in the wall. They're not going to come out of Wellington, they're going to come from here. He papakāinga hou tā Waikato-Tainui ki Kirikiriroa. Nā te toenga whenua a te Karauna ki Kirikiriroa ki te rāwhiti i wātea ai ngā whenua nei ki a rātou. Te Kārearea provides us an opportunity to, to put people into home ownership. Uh, we've looked at our stats in Waikato Tainui and we are below the national average for home ownership. Our goal is to be parity with uh, you know, national levels, but eventually we want to exceed uh, home ownership levels for our tribe. Ko te whāinga matua mā rātou tonu e hanga kia 50 whare hou mā ngā whānau. We are then looking to develop that uh, for whānau that have gone through our home ownership workshops program. We've had nearly 800 people through those programs and to date we've had more interest than there are houses. So now the hard part for our team is how do we, how do we choose amongst our whānau who gets, gets a house. That's not the end, that's just a pilot. We'll learn from it, we'll grow from it and then go on to the next projects. Ā, e wawata nui ana tēnei wahine, ka tuwhera ngā tatau o tēnei kaupapa ki tōna anō whānau. We have five homes uh, and we're wanting to, uh, we're wanting to build another three homes uh, which house all of our whānau. Hei tāna anō, kei te whakaae ia ki ngā kōrero a Houghton, arā, kei te iwi Māori tonu te rongoā mō te whakakainga i te Māori. Whānau have the answers but the government or, or iwi, iwi organisations um, provide support or uh, to help um, progress uh, those uh, projects. Mutu rawa iho, e tūmanako ana a Kawana mā tēnei hui e panoni ngā kaupapa here whakawhanake whare i runga whenua Māori. Eruera Rerekura, Te Karere.